Arabamla gezintiye çıkmak çok güzel. Hey. Hey. Ne oldu şimdi bu arabaya? Hey. Of. Olamaz. Nesi var şimdi bunun böyle? Çalış dedim. Çalış. Ay. Ben bilemedim. En iyisi bunu tamir edecek birilerini bulmak gerek. İleride birilerini bulabilirim. Haydi bakalım. Oy. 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 Aha. Haydi. Oy oy. Evet, tamamdır. Şimdi bir daha bakalım. Harika. Kornayı tamir edebildim. Hey Rubble, benim kaldıraçlarıma da bir bakar mısın? Sanki bir uygunsuzluk var. Gördün mü? Bir bakalım. Anladım. Aynı anda hareket etmiyorlar. Ay, ay. Hey, bu gelen de kim? Ay. Merhaba, iyi misin? Ay, iyiyim. Yaklaşık olarak 9 kilometre bu arabayı sürükledim. Onda bir sorun var. Tamir edebilir misin? Hı. Elimden geleni yaparım. Aa, güzel. Ben de biraz şurada dinleneyim. Ay, ay. Belli ki çok yorulmuş. Evet, bir bakalım. Bir bakalım. Sanırım anlıyorum. Aa, bu da ne böyle? Hey, merhaba. Hey. Sanırım çalışmıyor. Bir de şuraya bir kontrol edelim. Artık eminim. Bu aracın elektrik sistemi çalışmıyor. Acaba şartel nerede? İşte orada, yukarıda. Hop. Haha, işte böyle. Hey, ne çeşit bir sistem kullanılmış burada böyle? One of those pesky PJ masks is getting a little too close to my lab. An owlet. No problem. Use the laser shooter. No one can dodge that. Oh. Anlaşılan bu aracın bazı ayarlarını değiştirmem gerek. Wow! Rubble, nasıl bir araç bu böyle? Ay, Bilmiyorum Rocky ama artık daha iyi bir araç olduğu kesin. Tamir bitti. Hop. Bunu da kapattık. Tamamdır. Hop. Hey! Uyan bakalım. Aracını tamir ettim. Artık gidebilirsin. Geldik mi? Aracımı mı tamir ettiniz? Çok iyi etmişsiniz. Ben gidiyorum o zaman. Evet, bir bakalım. Aha, çalıştı. Tamam. Güle güle. Hey dostum, sana bir teşekkür bile etmedi. Olsun Rocky. Önemli değil. Onun arabası birilerine kötülükler yapmak için programlanmış. Ben onları tamamıyla değiştirdim. Bu bana da yeter. Kedi çocuk, diyorum ki sanki bu araçtan bize daha kapsamlı bir şey lazım. Ne dersin? Bence çok haklısın. Bu ağacım hiç çiçek açmadı. Çok üzülüyorum onun için. Olamaz. O gelen de ne? Sizi pija zavallılar, ben geldim ve
ve benim süper üper kötülük aracım. Bu süper geliştirdiğim kötülük aracımdan kurtulamayacaksınız. Gel bakalım küçük kuş. Önce seni avlayalım. Ya hayır, olamaz. Hayır, hayır. Bu da ne? Ya o da ne, değil mi? Çok şaşırdın. Hı? Ama bu nasıl oldu? Tamam morali bozmuyorum. Şimdi de kedi ve kertenkele avına çıkalım. Dostum bu şey üzerimize geliyor. Olamaz. Kertenkele kaç. Hey. Vay. Bu harika bir şeye benziyor dostum. Oh. Haha bence de. Ha? Ne oldu böyle? Bu pijasabalların yok olması gerekiyordu. Bir şeyler yanlış gidiyor. Bir şeyler yanlış gidiyor. Şimdi olacak. Bu da ne? Hey! Neden böyle oldu? Ben küçüldüm mü şimdi yani? Onların yok olması gerekiyordu. Nasıl oldu bu? Hiçbir şey anlamıyorum. Pizzadanlılar, siz görürsünüz. Sizi mahvedeceğim. Evet, şimdi bir şeyler yanlış gitti. Ama bir dahaki sefer her şey çok daha iyi gidecek. Mahvedeceğim, yok edeceğim sizi. Düşeceğim gülmekten. Tamam Romeo tamam. O kadar sevimlisin ki sana kızamıyorum bile. Hepinizi mahvedeceğim. Bitireceğim sizi. Bütün öncümü alacağım sizden. Tamam küçük Romeo. Önce sen birazcık büyü. Ondan sonra bizimle savaş. Hadi git bakalım. Sen görürsün baykuş kız. Seni de bitireceğim. Mahvedeceğim seni. Güle güle. Romeo bize kötülük yapmak yerine bütün dileklerimizi gerçekleştirdi. Peki ama bu nasıl oldu? Bilmiyorum çocuklar ama çok güzel oldu. Hadi kertenkele yeni aracımızla gezdir bizi. Tamam. Emniyet kemerlerinizi takın çocuklar. Oy. Motorlar çalıştırıldı. Kalkışa hazır ama önce müzik. Evet, menü hazır. Kedi çocuk da nerede kaldı? Gel. Hop! Süt burgerler geldi. Oy! Süper güçlü yapışkan kertenkele gücü. Ay! Oy. Oy! Evet. Ay. Bir tane hemen deneyeceğim. Oy. Baykuş kız, misafirler gelmeye başladı. Zaten süt burger partisi için her şey hazır. Harika. Pijama zavallılar süt burger partisiyle uğraşırken karargahı boş bıraktılar. Uçağı kaçırmak için tam bir fırsat.
İşte anahtar burada. Açıl bakalım. Hop. Evet, işte hepsi buzdolabında. Ah, alarm sesi. Neler oluyor? Birisi karargaha girmiş. Bu uzay gemisi artık benim oldu. Arkadaşlar, karargaha gidip kontrol etmek gerekiyor. Ama kafede bir sürü müşteri var. Ne yapabiliriz? Siz gidin, ben hallederim. Emin misin? Evet, ben baykuş kızım. Tamam. Evet, gidip siparişleri alalım. Hop, işte menü. Acaba ne yesem? Ben sütlü ve çilekli süt burger, yanında da küçük süt istiyorum. Bana da sütlü ballı bir süt burger. Yanına da büyük süt lütfen. Tamam. Oh, ay. Olamaz. Bu Romeo'nun işi. Hey kertenkele! Uzay gemisinin anahtarı yok. Hemen garaja gidip kontrol etmeliyiz kedi çocuk. Çabuk çabuk. Oy. Ay. Gördün mü kedi çocuk? Tahmin ettiğim gibi uzay mekiğini kaçırmış. Hadi kertenkele, kedi aracına gidip uzay gemimizi alalım. Hadi. Romeo! Vay! Pijama askeriler gelmiş. Romeo! Bizim uzay aracımız nerede? Ne? Ben uzay aracı falan görmedim. Yalan söylemeyi bırak. Sen aldın. Ben almadım. Yalan söylemeyi bırak Romeo. Elimizde kamera kaydı var. Hah, hiçbir şey söylemeyeceğim size. Çok gizli yere sakladım onu. Oh, kertenkele ne yapacağız? Merak etme kedi çocuk. Ben onu nasıl konuşturacağımı biliyorum. Hadi bakalım. Bizimle kafeye geliyorsan. Hah, ben hiçbir yere gitmiyorum. İstesen de istemesen de gidiyoruz. Bırak beni bırak. Bırak diyorum. Aa! Aa! Hop. Büyük süt. Hop. Küçük süt. Sütlü ve çilekli süt burger. Ve sütlü ballı süt burger. Buyurun. İşte süt burgerler geldi. Teşekkür ederiz. Süt burger restoranında işler çok iyi gidiyor. Hop. Oy. Ey. Oy. Bırakın beni bırakın. Söylemeyeceğim size hiçbir şey. Tabii ki Romeo. Gemiyi bulamazsınız söylemeyeceğim. Söyleyeceksin Romeo. Baykuş kız, bize en lezzetli süt burgerden getir. Benim süt burgerlerimin hepsi güzel. Ne? Ne dedin? Süt burger mi? Evet.
sütlü ve kakaolu, sütlü ve çilekli, sütlü, muzlu ve ballı, sütlü ve ballı. Hepsini ver bana, hepsini. Ağzım sulandı. Dur dedim dur. Önce geminin yerini söyleyeceksin. Tamam söyleyeceğim. Süt burger istiyorum, yeter ki bana verin. Ağzım sulandı. Arka cebimde bir anahtar var. Ben onu uzaktan kumandalı yaptım. Düğmesine basarsanız buraya gelecektir. Ha! Bakalım önce doğru mu söylüyorsun? Süper baykuş gözü. Hah, görüyorum, işte geliyor. Tamam Romeo, ipini çözüyorum, artık serbestsin. Süt burger yiyebilirsin. Yanına süt de koyayım mı Romeo? Evet. Büyük süt istiyorum. Koyuyorum. Hey, biz de birer süt burgeri hak ettik ha? Evet dostum. Afiyet olsun arkadaşlar.